الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله عن الضلالة والنار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Koyo saabu kaŋ koddoro iri ka ka care kubay télévision Tambara. Manti hay kulu ma ga, kala iri ma du ka toonandi alsilaamey do, wo kaŋ Irkoy Taala ga ba, a ga yadda nd'a. Iri ga Irkoy ŋwaaray kaŋ ti Koyo kaŋ jar, Irkoy Taala a ma iri no lakkal kanay iri wane laabey ra. Iri ga Irkoy Taala ŋwaaray a ma iri kayandi cimo ga, Irkoy Taala a ma iri cabe taaro, a ma iri gaakasinay iri ma moora. Alsilaamey, da Irkoy ba hunkuna, iri si koy ka furo kala taarih ra, insha Allah. Boro jinay kaŋ yaŋ te ka bisa, iri ga afolloŋ gune, kaŋ a te lokaci iri bay ka salaŋ a kissa boŋ kayna, amma hunkuna da Irkoy ba a yadda, iri ga ka ka salaŋ a boŋ, may ka ti Umar ibn Abdul Aziz. Allahu akbar. May ka ti Umar ibn Abdul Aziz? Hay kaŋ se ɲaaka foosinay, hay kaŋ se baako suubanantey, Umar ibn Abdul Aziz, iri ga ba iri ma salaŋ a kissa boŋ teelaawo boŋ. Borey kulu kaŋ go ga iri gune, iri ga ba no Umar ibn Abdul Aziz, a wane kissa, a ma te iri nda araŋ se dondonyaŋ hari. Waani-waani iri jine funay, opposition, majorité. Waani-waani iri laabiizey, opposition, majorité. Waani-waani iri ma ne alsilaamey me a me. Boro kulu kaŋ ga ganda kar da alsilaamataray, ay ga ba ni ma bay may ka ti Umar ibn Abdul Aziz. Hala da borey kaŋ yaŋ ga du iri wane waazey, WhatsApp lamba boŋ kaŋ ga ti wo kaŋ go teela ga, 96 44 55 56. Irkoy Taala ma naŋ waazu wo-ne a ma to araŋ do, Irkoy ma say anduɲɲa kulu ra, a ma du ka te iri se dondonyaŋ hari. Ay baako suubanantey. May ka ti Umar ibn Abdul Aziz? Umar ibn Abdul Aziz, a ga ba gumo da i ga ni yaamar ni ma adilay alsilaamataray ra. I si ne kala ni ma adilay sanda mate kaŋ Umar ibn Abdul Aziz adilay nd'a. Ay baako suubanante. Wo-din se, Umar, a wane kissa, a manti kala cawyaŋ hari no iri se, dondonyaŋ hari bambata no iri se. Waani-waani hunkuna, borey kaŋ yaŋ i go ga zuru, i go ga ceeci, Irkoy ma ngey no koytaray laabo me ra, Irkoy ma ngey no prezidantaray Boro cindo ga ba Irkoy ma ngey te élu du peuple, député yaŋ. Boro cindo mo ga ba i ma ngey no ministère yaŋ. Boro cindey mo ga ba i ma ngey te bonkooni yaŋ. Boro cindey mo go ga ceeci i ma ngey te maygari yaŋ. Boro yaŋ mo ga ba i ma ngey te shugaba. Boro yaŋ mo ga ba i ma ngey daŋ al'umma jine. To, wo kaŋ ay ga ma, manti muraado ga ti ay ma du présidentaray. Manti muraado ga ti ay ma te député. Manti muraado ga ti ay ma te ministre. Manti muraado ga ti ay ma te shugaba, ay ma te famiyo mandataire, wala hay fo. Ifo ga ti muraado? Waati kaŋ Irkoy na ni jarraba, a na ni no koytaray, a na ni no masayey wo, a ma te kaŋ ni ga adilay, a ma te kaŋ ni ga kay da cimi, a ma te kaŋ ni ga ni aljanna ceeci, ni alaahara, anduɲɲa nga no ni ga soola. Allahu akbar. Umar ibn Abdul Aziz. Ɲaaka fo sinay. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Irkoy ta'ala a ne annabi, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Irkoy ne i ma waazu, i ma fongandi. Zama waazu, fongandiyaŋ, a ga cimandikey nafa. Irkoy ma naŋ waazey kaŋ iri go ga te teeley ra, Irkoy se no iri go te. Irkoy ma si iri daŋ eskorey ra. Irkoy ma si iri daŋ taarikomey ra. Irkoy ma si iri daŋ borey kaŋ yaŋ ga te i ma ngey bay, Irkoy ma si iri daŋ i ra. Irkoy ma si iri daŋ borey ra kaŋ yaŋ ga te i ma du ka ngey bay, ngey hadafiyaŋ se, kaŋ manti Irkoy wano, Irkoy Taala a ma si iri daŋ borey din ra. Iri ga Irkoy ŋwaaray mo, borey kaŋ yaŋ go wo-din ra, Irkoy Taala a ma hanse, Irkoy subhanahu wa taala ma nd'ey hanse, Irkoy ma iri kand'a. Annabi Muhammad, nga ti waazuka, nga ti diyawo. Annabi no hunkuna i ga ne al ulama'u warasatul anbiya. Alfagey, ngey no na annabiyaŋ may tubu. Yaadin ga hunkuna, a ga waajibi alfagey ga waani-waani lokacey wo cina ra, kaŋ borey go alhaaliyaŋ ra. Alfagey ma sambu mawdu'u yaŋ, thème yaŋ kaŋ go très important société se, peuple se, al'umma se, bora mi a me ifo se, kaŋ ga naŋ borey ma du ka du care bande, boro fo kulu ma nga boŋ bay, ni ma bay kaŋ jiiri marje kulu kaŋ ni te anduɲɲa, zaari ga ka kaŋ i ga ni daŋ saaray. Ni ma bay kaŋ jiiri marje kulu kaŋ ni te arzaka ra, zaari ga ka kaŋ i ga ni ka a ra. Jiiri marje kulu kaŋ ni te koytaray ra, zaari ga ka kaŋ koytara ni ga naŋ, i ga ni daŋ saaray. Jiiri marje kulu kaŋ ni te, ni go waazuko, hay kulu kaŋ no, zaari ga ka kaŋ i ga ne, wa sambu koy ka sutura. To, ma Umar kissa. A wo silsila ma dondon nd'a. Umar day, huwa al-khalifatu al-khamisa linnabi sallallahu alayhi wasallam. Sanno ga ka bananta. Zama Umar, a manti kala a adilay, a goy da cimi. A se no Umar, a to nangu kaŋ alfagey beerey kooney baayaŋo, i salaŋ i ne kaŋ Umar ibn Abdul Aziz, za kaŋ nga no i ga kar da yaasay alsilaamataray ra, i ma ne, ni ma adilay sanda Umar ibn Abdul Aziz. To, Umar ibn Abdul Aziz kana adilan fi ra'iyatihi, aw kana khalifatan adilan fi khilafatihi. Hangan ka ma. Hangan ka ma. Umar, a te boro no kaŋ mo, wa kana yuhibbul muslimuna hubban shadida wa yarfuq bihim. Hay, i ne kana adilan hatta ja'alahu ba'da al-ulama al-khalifatu al-khamisa linnabi sallallahu alayhi wasallam. Wa ma mayti Umar. Umar day ibn Abdul Aziz, a adilay. Umar ibn Abdul Aziz, a mana te kala bonkooni no kaŋ a adilay, a kay da cimi, a ga ba alsilaamey, a ga bakar alsilaamey se. Hala Umar to nangu kaŋ alfagey, Umar to nangu kaŋ nga no i ga kar da yaasay alsilaamataray ra, i ma ne, boro ma adilay sanda Umar ibn Abdul Aziz cine. Allahu akbar. Umar day, i n'a hay Misira laabo ra. Annabi hijira, a gonda jiiri 61 ra. Waato kaŋ i na Umar hay Misira laabo ra, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wane hijira gonda jiiri 61 ra. Sohõ Umar, za a ga zanka, Umar ka ka tun a baabo kaŋ ga ti Abdul Aziz. Zama i ga ne Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan. To, Umar baaba kaŋ ga ti Abdul Aziz, a haggoy da Umar ifo se? Zama a na Umar daŋ, a haggoy da Umar tarbiya. Ni di, a se no i ga ba alsilaamataray. A go hadiisi fo ra, haqqul waladi ala walidihi. Alhaku yaŋ go no kaŋ ize a ga nga hayra hã. A go a ra wa an yu'allimahu alkitab wa adabahu. A go a ra ni izo din ma suuban a se maayi hanno, wo-din banda ma cawandi addiina, Kur'aana, a ma faham. Ni izo din ma lalabandi. Hunkuna, société, ifo se zankey baayaŋo sara? Zama hunkuna, baaba yaŋ go no kaŋ ngey ma hiiji, ngey ma hay, i sinda éducation fo kulu anniya ngey izey se. Wiiza ni go ga asaraw te. Umar baaba, a na Umar biiri, Umar ga Kur'aana caw, hala Umar to nangu kaŋ a na Kur'aana dursa. Allahu akbar. Umar ibn Abdul Aziz. Wa hangan, sohõ kay baabo na Umar donton. A ne i ma konda Umar no-din Madina. Umar ga zanka furtaji, a na Kur'aana jare, baabo ne a ma koy ka caw Madina alfaga beeri beerey do, beeray kooni beerey do, a ma du ka tonton beeray. Umar koy no-din Madina. Umar go ga caw, a go ga caw, Umar go ga caw, beeray go ga furo. Beera duma kaŋ Umar du, manti beera kaŋ dumi boro yaŋ go ga ceeci. Umar ibn Abdul Aziz, i mana beeray ceeci ngey ma borey escroquer. Umar ibn Abdul Aziz, i mana beeray ceeci ngey ma ka ga di ka raddi ga di ka alfagey wow. Umar ibn Abdul Aziz, i mana beeray ceeci ngey ma ka ga ngey hadafi fo ceeci, anduɲɲa wane muraadu kaŋ ga te addunawi, anduɲɲa wane, wala ngey ma alman ceeci nda ngey beera. Umar ibn Abdul Aziz, i beera kaŋ i na ceeci, i na Irkoy ŋwaaray. Irkoy, iri no beeray nafante, mate kaŋ Annabi ga ne, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Wala iri ma samba, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Guna ga di. Borey wo, alaahara se no i goy. Sohõ Umar ibn Abdul Aziz, haya kaŋ ga maamaacandi, beera kaŋ a ceeci Irkoy se, a ga ba nga alaahara ma hanse, anduɲɲa, nga ma Irkoy gana. Umar go no-din, nga n'i donton. I ne Umar se, Umar baaba bu. Umar baaba bu. Umar ibn Abdul Aziz, kaŋ i ci a se, i ne baabo bu, baabo kaŋ ga ti Abdul Aziz ibn Marwan. A se no i ga ne Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan. Yaadin ga Abdul Aziz, nga no bu, kaŋ ga ti Umar baaba. Ya-cine da no, kullu nafsin za'iqatul maut, summa ilayna turja'un. Hana ga te kaŋ kala i ma ne war se, war taalibo Ahmad Mahmud. Hawo banda kaŋ war ga bay, prédicateur Ahmadu Mahmud, kala i ma ne war se a bu. Zaari ga ka, kala i ma ne ni koy. Boro si bay hunkuna wala suba wala suba si. A se ni ne, goy, goy hanno, ma yaafa ceeci ni taaley se. Da ni ga goy, goy da cimi, da ni ga may, may da cimi, da ni ga ciiti, ciiti nda cimi. Hay kulu kaŋ ni ga te, te wo kaŋ ga naŋ ma du suba alciyooma hallasa, hano kaŋ i ga ni daŋ saaray. Umar, i ne a se baabo bu. Ya-cine da no Irkoy Taala ne, fundi kulu no ga buuyaŋ taba. Hano kaŋ Umar, Irkoy Taala, a koddoro baabo bu, i ka ka Umar ibn Abdul Aziz ce. A ka no-din Madina. Waato kaŋ Umar ibn Abdul Aziz a dira Madina, guna caw, a du beeray. Umar ka, Irkoy I go no-din, baabo ɲaaka fo sina, kaŋ ga ti Abdul Malik. Abdul Malik ibn Marwan, nga no ka ti Umar baaba ɲaaka fo sina. Sanga i ma ne Idrisa Yahaya, kulu i ma ne Salisa Yahaya, misaali. Sanga i ma ne Ahmadu Mamudu, wala kulu i ma ne Musa Mamudu, misaali. Misaali no go, to, Abdul Aziz ibn Marwan, Abdul Malik ibn Marwan. Yaadin ga se no ni di Umar, a manti kala Abdul Aziz izo no. To, Umar baaba bu, Abdul Aziz. Sohõ kay Abdul Malik, a ne Umar se, hey, ka, ka. A gonda nga ize way fo. Ma ga ma, a ne Umar se, ay ize wayo ne Fatuma. Sohõ ni baaba si no. Ay ga ti ni baaba. Ay ize wayo, Fatumatu bintu Abdul Malik ibn Marwan. Umar, Allahu akbar. Wa hangan, Hasan da Hin i n'a dabu. Hasan da Hin, ɲayzetaray, ɲaaka foosintaray, ɗan uwantaka, solidarité. I na care margu, i na care di. Hunkuna, way din ma bora, ay ga hamburu famille hiijay. Ay ga hamburu famille hiijay ma. Da ni gonda addiini, borey kulu gonda tawhid, i gonda aqida, alfa, famille hiijay. A gonda nafa beeri yaŋ kaŋ go a ra, kaŋ ga bisa hay kulu. Umar baabo ɲaaka fo sina hiijandi a se. I ne Fatuma se, Umar ne, mate no? I hiijandi, i ka kaŋ hiija te. Hari kaŋ ga kayfandi, Umar ibn Abdulaziz, nga nda Fatuma hiija te, i go no-din. Allahu akbar, Irkoy Ta'ala beeri. I go no-din, Sham laabo ra, ni di, tilkal ayyam nudawiluha bayna nnaasi. Hangan, nin kaŋ ga ganda kar, iri no, iri no, iri no. Boro yaŋ no na ganda kar ka bisa, iri no, iri no. Hunkuna da ni na ganda kar, iri no, iri no. Suba, boro yaŋ no ga ka, kaŋ ga ganda kar, ngey no ni go ga goro, ni go di, ni si salaŋ. A se no i ne boro ma koy moso-moso. Umar ibn Abdul Aziz, guna ga di tilkal ayyam, ni ga ganda kar, fuluuso go ni se, almano go ni se, ni ga ganda kar, ni ga taakama nda, to, boro yaŋ na taakama yaŋ te ka bisa, manay. Kullu man alayha fan. A bisa, hay kulu ga ban. Yaadin no anduɲɲa, Irkoy zaarey, misey Irkoy g'i dirandi no, borey da cara game. Hunkuna nin no, suba manti nin no, suba nin no, suba si filaana no. Umar, Irkoy koddoro. I go no-din Sham laabo ra. I go Sham laabo ra, Irkoy koddoro, Abdul Malik ka ka te khalifa. Maamaaci. Hey, Abdul Malik te khalifa. Ka te khalifa, Abdul Malik. Abdul Malik, nga nda Umar baaba kaŋ bu, care ɲaaka fo sina yaŋ no. Abdul Malik ne Umar, ni wo taalibi no, ni gonda beeray, ni ga Irkoy bay, ni ga anduɲɲa fante. A ne Umar se, ay na ni te préfet Madina, ay na ni te gouverneur préfet Madina. Masha Allah. Hangan. Abdul Malik, nga no ti khalifa. A gonda ize kaŋ ti Suleyman. Abdul Malik, a ne Umar se, koy Madina, nin n'ay te préfet. Umar ka Madina, za Umar te préfet Madina, a ka Madina, kwaara borey si ga faham. Zama Umar, a si ka ceeci nga ma talkey nooro zay. Umar, a si ka ceeci nga ma talkey yaudara. Umar, a si ka ceeci nga ma profiter da haya kaŋ Irkoy na nga no. Umar, a ka kay, a na borey gune, a na kwaara gune. A ne, Irkoy, ay gaakasinay, alhako kaŋ i n'ay se, ay ma kay nd'a. Irkoy Taala ay ma du ka du hallasay Irkoy ni do. Umar ibn Abdulaziz, a adilay, a goy nda cimi, hala Umar ibn Abdul Aziz, way Madina borey no go ga ne ngey bora ya kaŋ i kande. A si ba bankaarey hanno. A si ba ya-cine. A na anduɲɲa fante. I sintin ga Umar wow da kaŋ a si nga boŋ di. Umar mo, a ga hamburu Irkoy Taala jine kayyaŋo. A se no Umar, za i na te préfet Madina, Umar kay, Umar goy nda cimi, za a ga te préfet. Wa hangan. Hano kaŋ Umar go no-din, Irkoy Taala koddo wiiza, lokacey ga koy, lokacey ga ka. Abdulmalik, Abu, Irkoy koddo ra han fo Sulayman, a te khalifa. He, iri ma si moorandi. Irkoy koddora ra, i ka ga kay han fo kal Umar, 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 Umar no te khalifa. Kissa ga ku. Umar ibn Abdul Aziz, Irkoy koddoro, Abdulmalik bu, izo te khalifa, Sulayman. Sulayman bu, a na leetaro hantum, Umar ma te khalifa. Hano kaŋ i kande leetaro Umar se, Umar ibn Abdul Aziz, wa ma. Borey ga ganda ka Umar, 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 i ne, Umar ya, iri ma dondon day. I dondonyaŋo a ga sandi. Zama boro kaŋ ga ba nduɲɲa, a si hin ka dondon da Umar ya. Boro kaŋ ba si da haram, boro kaŋ ga te haŋ kaŋ a ba, hey, Umar yaŋ, i na ngey fundey gooje. Umar yaŋ, Irkoy n'i gaakasinay nda cimandiyaŋ, i na fundey gooje, i na anduɲɲa fante. A se no Umar ibn Abdul Aziz, Irkoy n'i gaakasinay. Wa kay ka ma. Hano kaŋ Umar ibn Abdul Aziz, a ka ka te khalifa, leetaro no i ne a se. A na leetaro guna ya-cine. A ne, way, subhanallah. Umar na leetaro guna. A ne, wallahi, inna hadha al-amra ma sa'altuhu Allah qat. Ay mana bay ga Irkoy ŋwaaray, ay ma te khalifa. Umar ne, ay mana bay ga Irkoy ŋwaaray, a m'ay te khalifa, alsilaamey kulu jine funo. Umar mana bay ka Irkoy ŋwaaray jine funtaray. Irkoy no koddoro. Ifo se? Tu'til mulka man tasha. Tu'til mulka man tasha. Tu'til mulka man tasha. Koytaray, Irkoy no g'a no boro se kaŋ a ga ba. Waati kaŋ Irkoy ga koytaray no, a si saaware. Waati kaŋ Irkoy ga koytaray ta, a si saaware. Waati kaŋ a ga ye ka no, a si saaware. Yaadin ga, iri ma iri misey yeeti Irkoy ga. Annabi ne, boro kulu kaŋ araŋ di gingina a ga ceeci, a ga ceeci, i ma nga te ya, i ma nga no ya, wa ganji, a gonda muraadu kaŋ se a go a ceeci. Umar ibn Abdulaziz, guna ka di, a mana bay ka ga goro ga ne Irkoy ma nga te khalifa, Irkoy ma nga daŋ borey jine, Umar mana bay ka goro ka ŋwaaray. Zama a ga bay hari kaŋ go a ra. Sohõ Umar, a ka ka te khalifa. Hano kaŋ Umar te khalifa, Umar ibn Abdulaziz, a mana te khalifa kala dadaba kayna hando kaŋ se i ga ne Safar. Iri ga bay iri gonda dadaba beeri, dadaba kayna, gaani, gaani banda, binkuno, bambana, wayzeeno, ceekonno, meehaw, meefeeri, fulanzam, cimsi, hando cindi hinka no. To, Safar hando din kaŋ da i ne Muharram, i ga ne Safar. Wala? To, hando din, Annabi hijira gonda jiiri 99 ra. Nga no Umar ka ka te khalifa. Hano kaŋ Umar te khalifa, alsilaamey wo ma. Hano kaŋ Umar te khalifa, hay, Umar bina go ga sara. I koy Suleymanu fijiyaŋo do. I koy ka Suleymanu fiji. Umar bina si ga ma kaani. Boro fo ne Umar se: Baani kaŋ ni bina go ga sara, ni monduma ga cabe kaŋ ni si ga farhã. Umar ne: Mate no ay ga te ga farhã? Tinay bambata kaŋ i dake ay boŋ, amaana koytaray, amaana no. Koytaray, amaana bambata wo kaŋ i dake ay boŋ. Koytaray, amaana beero wo kaŋ i dake ay boŋ. Mate no ay bina ga te ga farhã? Umar go ci Irkoy tama wo se. Umar ne, nga bina si ga farhã. Zama Umar ibn Abdulaziz, nga mana bay ka Irkoy ŋwaaray a ma nga te alsilaamey jine funo. Nga mana bay ga Irkoy ŋwaaray koytaray. Nga mana bay ga Irkoy ŋwaaray a ma nga daŋ borey jine. Irkoy no koddoro. Zama se, tu'til mulka man tasha. Sohõ Umar ka. A ne i ma alfaga fo ce. Wa hangan. Hunkuna koytara, a banda no borey go ga dira ka meeyaŋ dooru. Boro fo kulu kaŋ ni di hunkuna, ay ma du koytara, ay ma du koytara. Manti muraado ka ti ni ma du, ni ma du, a ma du. Wa ma kay da adiltaray, wa bakar talkey se, wa goy da cimi, wa canse addiina se. Waati kaŋ war bu i na war daŋ saaray, Irkoy na war hã. Jiiri filaana, président filaana no na Niger may. Jiiri filaana, président filaana no na Niger may. Jiiri filaana, président filaana no na Niger may. Irkoy Taala ma ne hunkuna i ga araŋ kulu hã pat, mate no araŋ mayra te nd'a? Han din, ni ma du Irkoy do hallasay, i ma guna ni adilay, ni goy da cimi, ni bakar alsilaamey se, ni na talkey gaakasinay, ni goy da wo kaŋ Irkoy ga ba. Wo-ne banda, ni ye ga kookari alsilaamataray se, Irkoy ma ne, ay yadda ni ga zama ni goy. Amma da boro mana te wo kaŋ Irkoy ne, boro te wo kaŋ ni ba, ni du koytaray, ni du arzaka, ni du windey, ni du hay kulu, ni koy Irkoy do. Irkoy go ga dukun ni se, ni si farhã. Wo-ne se, Umar yaŋ hamburu, a na alfaga fo ce. Wa ma, bonkooni jine funo, da a ga ba ma goy da cimi, a ga ba ma du hallasay, a ga ce no alfaga beeraykooni kaŋ ga ciya se Irkoy wano. Umar ne i ma Hammadu ce. I na Hammadu ce. Sohõ kay Hammadu ka. Umar ne a se, assalaamu alaykum, Hammad. Umar ne a se, atakhsha alay? Hangan. Umar ne a se, hunkuna kaŋ i n'ay te khalifa, ay ga ti alsilaamey kulu jine funa Afrik pat. Umar ne, Alfa, ci ay se cimi. Ay ga ba ma ci ay se cimi. Ma yaamar da cimi. Hay kaŋ ga hima nda. Alfaga ne Umar se, nin ga ti jine funa, nin ga ti alsilaamey jine funa. Ay si salaŋ ni se kala day ni na hã hãyaŋ. Sanno ne, waati kaŋ a ne Umar se, sohõ kaŋ i na ni daŋ alsilaamey jine, Umar, mate no nooru baakasinay go ni bina ra da? Sohõ kaŋ i na ni daŋ alsilaamey jine, mate no ni fundo, ifo no ni anniya ra? Ni ma du anduɲɲa, ni ma nooru margu, ni ma te ya-cine, ma cinarey te, ma te haŋ kaŋ ni ba, ma ni borey te ya. Wala ifo no ni fundo ra, mate no ni milaso? Umar ne a se, ay kaŋ ni di ne, nooru, ay du a, ay mana du a, a ga saba ay ga, ay bina sinda dubi. Ay mana koytara ceeci, Irkoy no na koddoro. Ay ga Irkoy ŋwaaray a m'ay gaakasinay da adilitaray. Alfaga ne a se, Umar, ay si hamburu ni se hay kulu. Da Irkoy ba, kaŋ ni fundo si bini, kaŋ ni fundo si ba tooɲe, kaŋ ni fundo si ba zamba, kaŋ ni fundo si ba darga, kaŋ ni fundo si ba ma te ya, ni si ba ma borey tooɲe. Umar, da Irkoy ba, Irkoy ga ni gaakasinay, ni mayra ga te. Masha Allah. Sohõ, Umar go ga goro, alfaga koy. Wa ma, Umar ne i ma borey ce. I na boroyaŋ ce. Boro jina kaŋ i ce, Umar windo borey kaŋ ga goy koŋŋay. Umar ne i se ay na war taŋ, ay sinda war muraadu. Umar, i kande a se kaarum hari taji. Kaarum hari taji. I na taalam. Umar ne ifo no wo-ne? I ne bonkooni tajo da a kaaru. Wo-ne, i ga kand'a alaada ra. Umar ne, a'a, ay si ba wo-ne. Ay alambaano kaŋ g'ay se wasa ay se. Ay alambaano g'ay muraado te. Wo-ne, wa fanda alsilaamey ma nafa nd'a. Hey! I kande Umar se kaado jinay taji yaŋ. Umar ne ifo no wo-ne yaŋ kulu? I ne wo-ne, i ga kand'a no, da i na bora te jine funo, i na bora daŋ borey jine. A muraadey jinay ne, wo-ne, Umar ne hayey wo. A'a, wa kond'ey alsilaamey ma nafa nd'ey. Hey, Umar na wando ce. A ne, Fatuma, a ne ay ga ba ay ma shaawara nda nin. Fatumatu bintu Abdul Malik ibn Marwan, Umar ibn Abdulaziz ibn Marwan, yaadin ga cousin nda cousine, ngey no na care hiiji. A se no cousin, cousine, i ga ba war ma mooru care. Zama hiijay go war game. Iri faham? Cousin, cousine, Umar ne nga wande se Fatuma. A ne ni baaba du khalifataray, ni gonda. Ni arma Suleymana du kaliifataray ni gonda. Umar ne, arzaka kaŋ go ni se, iri ma bakar talkey se, iri ma bakar al'umma se. Hey, wa ma, wa dondon da Umar ibn Abdul Aziz yaŋ. A ne wando se, kande ni arzaka, ay mo ma daŋ kayna kaŋ go ay se. Iri ma daŋ, i ma daŋ ganiima ra alsilaamey se. Boro kaŋ sinda baani, i ma ne a ma safar. Boro kaŋ gonda ŋwaari muraadu, i ma ne a ma ŋwa. Boro kaŋ ga ba saajaw, i ma saajaw. A ne wando se, Irkoy m'iri batu, Irkoy m'iri bana nda alaahara bisa ne, wal akhiratu khayrun wa abqa. To, alaahara baafuna ga bisa anduɲɲa, zama alaahara wano no ga duumi. Umar wando, a ne Umar se, wallahi ay na ni suuban, ay yadda ni se. Guna ka di alsilaamey. I go goro, Umar, hari kaŋ ga maamaacandi ay ɲa ka fo sinay. Alfaga kaŋ se i ga ne Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah, a ne han fo Fatima Umar wande, nga no go ga ci nga se. Han fo Umar go ga naafila. Hey, alsilaamey, wa ma. Alsilaamey kulu jine funa. Bonkoono, koytaray, Irkoy na no. Umar ibn Abdulaziz, a go ga naafila jin hara ra nga fuwo ra. Alfaga wo, Ata ibn Abi Rabah, a ne Fatima go ci nga se. Fatima na nga ka, Umar wande, nga sallama nga fuwo. Kala nga di Umar ne a go ga naafila. Umar go ga hẽ. Umar go ga hẽ. Umar ibn Abdulaziz go day ga hẽ. A to ga ban wando ne a se, ya Amiral Muminin, baani, ifo no du nin? Ifo no te kaŋ ni go ga hẽ? Umar ne a se, hari kaŋ go ga ay hẽenandi, i n'ay te bonkooni, i n'ay te khalifa, i n'ay daŋ borey jine. Boro hinka bumbo, Annabi no ne fa Abu Zarr se, la ta'maranna ala isnayni. Hey, Annabi no ne Abu Zarr se, ay si ni yaamar. Zama sintina, inni araka, Abu Zarr, a ne a se, inni araka da'ifun. Ay ga di ni wo boro yalafante. Ay si ni yaamar ba boro hinka, ni ma te i se jine funa. Hey, Umar, a go ga hẽ. Wando ne baani, a ne boro yaŋ no go ne kaŋ al'umma ra, i gonda ŋwaari muraadu, nga si di ey moso ka ngey m'i no. Boro yaŋ gonda safaray muraadu, ngey si di ey so ka ngey m'i no. Boro yaŋ gonda saajo muraadu, ngey si di ey so ka ngey m'i no. A ne nga ga tabbatandi kayando hane, i ga ne ngey ga ciiti nda Umar ibn Abdulaziz. Wo-din no go ga nga hẽenandi. Hunkuna mate no iri go da? Iri ma guna hunkuna iri anduɲɲa, da boro du koytaray, da bora du présidentaray, wala bora du ministretaray, wala bora du députétaray, wala i na bora te SG, wala DG, wala poste fo, alfazi na bora no me da wiya, da cat, i ma du boro kaŋ ga ba bora se gomni, kaŋ ga bakar a se, a ma te a se message, wala a ma a ce. Filaana, barka. Ay ma kaŋ nin no i te ya, amma ay ga ni yaamar da hay fo. Meera din kaŋ ni di, palaaso kaŋ ni di, posto kaŋ ni di, filaana, boro yaŋ no du a ka bisa. Ni ga haw ka bisa boro yaŋ ga ka adilay, kay da cimi, zama Irkoy ga haw ka ni kayandi ka hã alkawalo kaŋ nin no, Irkoy ga ni hã. Ay ga ni yaamar, ma te dogonay, ma bakar, ma boryandi, ma du ka du Irkoy do hallasay. Hey, a ga gaabu, a go no, a si ba gumo. Boro kulu kaŋ ni di, iri moori ban. Suba, iri moori ban, iri muraadey te, iri haarakey te, hey, filaana n'i te ya, karay se, filaana n'i te ya, hey, iri haaraka tun, iri ya-cina tun. Manti borey ma care cabe Irkoy hamburkomay, manti borey ma care cabe adiltaray, manti borey ma care cabe kay da cimi, goy da cimi. Man no iri go ga koy? Umar ibn Abdulaziz, wa hangan ka ma. Hey, Umar, han fo, a sinda baani. Way kaŋ Umar go ga adilay, a sinda baani. Alfaga fo ka, a ne i ma barmay Umar se bankaaray. Yo. A ne Umar wando se, a ne Umar wando se, i ma barmay Umar se kwaayi. Hangan kama, a se no zuhud a ga kaanu. Imaamu zuhud, zuhud a ga kaanu. Boobo te, boro kaŋ i ga ne, wa zuhadun mashhurin. Ma di ka zuhud, zuhud, hala ma to nangu kaŋ i na ni bay zuhud ra. Umar, guna ka di zuhud, alfa. Alfa, ba ni gonda anneema, ma annuɲɲa fantay. Ma si boŋ say, ma si boŋ jare. Umar, guna ka di fa, way wando ne, wallahi ma lahu khamisun ghayra. A sinda bankaaray fo kaŋ na ka wo-ne kaŋ go a ga. Ey, jine funo, khalifa, alsilaamey kulu jine funa. Zama se a mana toonye, zama se a si zamba, zama se a si darga, a si talkey alhaku ta, a si zamba, a kay da cimi, a ga hamburu Irkoy Taala jine kayyaŋo. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim, walanas'alanna al-mursalin. Irkoy ne nga ga haw ka borey hã kaŋ i samba diyawey, da borey kaŋ ga i n'i samba. Hay, Umar ibn Abdulaziz, a adilay, a goy da cimi. Han fo, Umar ka fu, boro fo n'a gana. A ka, a ne nga ka no i ma ne Umar se, nga ga ba i ma ciiti ngey se farciine. Umar ibn Abdulaziz izo, a koy a ci baabo se. A ne, baaba, boro fo go taray, i ne ngey ga ba ciiti. Umar ne, naŋ ay ma fulanzam kayna. Izo ne a se, ay baaba, may no ne ni se ni aloomaro ga di lokaco kaŋ ni ne? Umar tun ga kay sap. A ne, alhamdulillahi allazi akhraja min sulbi man a'ana ala dini. A ne ay saabu Irkoy kaŋ n'ay no ize hayyaŋ kaŋ g'ay gaakasinay addiina misey ra. Umar, a lokaco ra, han fo, kurko fo go ga koy. Kurka go ga koy. Kurka go ga koy. Ifo no te? Kooro, zoŋo, hincini, i go care bande. Kurka ne, subhanallahi. Kurka go koy. Alfaga, afwan, alfaga ne kurka se, subhanallah. Ifo no wo-ne? Kooro, zoŋo, hincini, i go care bande, i si care nama, i si care ŋwa. Kurka zagu, a ne a se, iza salaha ar-ra'su falaysa ala al-jasadi ba's. A ne alfa, a ne da day boŋ boori, banda taali kulu si a ga. Kurka, a na alfaga yaasay, a ne ngey jine funa, ngey bonkoono, ngey khalifa, ngey jine funa, Umar ibn Abdul Aziz, a adilay, a ga hamburu Irkoy, a kay da cimi, a sinda nga bora, wala boro waani, boro kaŋ ga goy da cimi, nga no a ga ba. Da boro no na taali te, a ga a ce, a ma ci a se. Da boro yaamo no, boro waani no, a na hay fo te. Umar wo, wo kaŋ a ga ba ga ti i ma goy da cimi. Irkoy ga haw ga ngey kayandi ga hã. A ne Umar kay da cimi, da adiltaray, a bakar borey se. Umar a ga no, Umar ga goy, Umar a goy. Hala Umar to nangu kaŋ a lokaco ra, arzakantey ga zakka ka. I ga zakka no mate kaŋ sariya ne. Arzakantey, i ga zakka no lokaco mate kaŋ sariya ne. Arzakantey, da i na zakka ka, i ga ye ka ka ngey nooro ra, i ga gaakasinay, i ga no, i ga talkey no. I na goborey hiijandi, i na arwasey hiijandi. Manti hunkuna ni gonda miliyar marje, ni kayna ni si hin ka hiijandi. Ni wayme, ni si hin ka bana se a ma caw. Da a koy ka waykuuray ma goro ga wow. Ni si hin ka bana se. Ni kayne, a gonda bukaata, ni si hin ka di a se. Ma wow, ma walakanci. Da a kaŋ hay fo ra, ni gonda, manti a se, mana haggoy nd'a, ni si bana se scolarité frais. Ni si hin ka bana se, ni kayne, ni si a no windi. Ni kayne, ni si a no batama. Ɲa kayne, baaba kayne, ni gonda arzaka, hay kulu go ni se, ni si hin ka hay kulu te i se. Kala da hay fo tun, anduɲɲa siyaasa, ma ka ka cabe kaŋ ni gonda, ni gonda. Man ni ɲayzey, baaba kayney, ɲa kayney, ni ɲayzey, addiina ga ba gaakasinay, talkey. Talkey ga ba, muraadey ga ba. Ni si hin ka ifo te, kala da anduɲɲa misa tun, ma ka ka cabe kaŋ a go no, a go no, a go no. Wo-ne, a si naŋ ma du yadda Irkoy Taala do. Umar ibn Abdulaziz. Umar ibn Abdulaziz. Sanno bananta. Alfagey, iri ma goy. Iri ma adilay. Ba wande hinka no ni se, kay da cimi i game. Wande hinza no ni se, adilay i game. Wande taaci no ni se, adilay, hamburu Irkoy. Da manti yaadin, da ni si adilay ni windo ra, ni wandey game, Annabi ne, wattaqullaha fa'adilu bayna awladikum. Annabi ne, wa hamburu Irkoy, wa ma adilay araŋ izey da cara game, araŋ wandey da cara game. Hunkuna, iri baafuna ga bakarandi. Umar, araŋ di mate kaŋ Umar adilay, i cabe iri se kaŋ lokaco minti 5 no cindi. Hakikatan, iri si du ka salaŋ a kulu boŋ. Amma sanno kaŋ ay ga sambu, khulaasa kulu, nga no ka ti Umar ibn Abdul Aziz. A ga wasa hunkuna, iri alfagey ma dondon nd'a. Iri jine funay siyaasa izey ma dondon nd'a, majorité opposition. Iri laabiizey kaŋ yaŋ go servicey ra, goyey ra, batamey ra, i ma dondon nda Umar ibn Abdul Aziz. Iri me a me pat, iri ma dondon nda Umar ibn Abdul Aziz. Da boro ga salaŋ ma ci cimi, da boro ga goy ma goy nda cimi. Irkoy ga boro kayandi, anduɲɲa kulu jine pat, i ma boro hã. Wo-ne se, Irkoy Taala ma iri batu. Irkoy Taala ma iri laabey batu. Hala iri ga te koy ka gaayi, bifo semeno, kaŋ iri ne, iri gonda programme hinka, kaŋ iri ne iri koy ka te afa Tondi Kwaaray, afa Gaya. Tondi Kwaaray wano iri na te, Gaya wano iri mana te, Ouallam no iri na te. Ay ga miila borey kaŋ du waazo, iri lamba boŋ 96 44 55 56. I ma Ouallam no iri na te, wo-din se Gaya programme semeno ra no da Irkoy ba iri ga te, zama iri programmey i go iri se, iri ga Irkoy ŋwaaray, a ma iri gaakasinay. Programmey ga ba kaŋ ga iri se, Irkoy Taala ma di iri se, a ma iri no cimandiyaŋ, a ma iri no ikhlaas, Irkoy ma iri bana da boro kulu kaŋ go ga kookari addiina ra, Irkoy Taala ma di iri se. Irkoy Taala ma iri wi nda bangu daabay, Irkoy ma iri kokora boryandi, alsilaam buukey Irkoy ma yaafa, ma i suuji. Boro kulu kaŋ ŋwaaray, boro kulu kaŋ ga ŋwaaray, ma ŋwaaray mo jirbey, iri laabo Niger nda laabey kulu, Irkoy ma iri no lakkal kanay. Irkoy Taala ma iri wa fitina, iri vottey kaŋ koy ka te, Irkoy ma naŋ vottey ma te baani ra, lakkal kanay ra, cimi ra, adiltaray ra. Irkoy Taala a ma iri no baani goray nda lakkal kanay. Irkoy ma iri wa fitina. Iri sinda laabu kaŋ na ka laabu wo-ne, nga ti iri laabo. Irkoy ma iri kwaay koy batu, a ma iri siviley batu. Irkoy Taala habiizey, goyteerey, bora kulu marganta kaŋ go ngey halaley ceeci, Irkoy Taala ma feeriji bambata te, nda lokkoliizey, nda bora kulu, Irkoy ma iri gaakasinay. Radio, télévision Tambara, télévision Tambara goyteerey kulu, iri ga ŋwaaray Irkoy ma yaafa iri baabo se, da iri ɲaŋo Hajiya Hawwa, da Hambali Alhaji, da borey kulu marganta alsilaamey, Irkoy ma yaafa, ma i suuji. Iri nda araŋ lokaci ga te kaŋ Tambara, boro yaŋ no ga ka, iri si no. Mate kaŋ war kaŋ go ga iri gune, boro yaŋ no ga haw ka tele Tambara gune, war si a gune. Boro ma goy, goy hanno, hala buuyaŋ ga ka. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان.